Uno munsi nkuko bimenyereye tugomba tuyage kubijanye n'ikiganiro mvura muganga. Uno munsi rero tuza kuyaga kubiki. Murabizi yuko umuntu ingene aremye agwara ingwara zitandukanye. Uno munsi tuza kuyaga ku ngwara zo mu mutwe. Tuvuze rero ingwara zo mu mutwe abatari bake mushobora kwibaza vyinshi. Eka na jewe ndavyibaza, mbega ingwara zo mu mutwe ziterwa n'iki? Ingwara zo mu mutwe zigira ibimenyetso bimeze gute? Mbega ingwara zo mu mutwe ziravugwa zigakira? Ibi bibazo n'ibindi nibaza turaza kubironkera inyishu muri kino kiganiro. Kugira ngo rero turonke inyishu z'ibibazo byose umuntu ashobora kwibaza kubijanye n'ingwara zo mu mutwe, twaciye tuja ku bitaro Clinique Roi David vyo ngaha mu gisagara ca Bujumbura. Twari tugiye kurondera neza na neza umuganga yanonosoye ivyo kuvura ingwara zo mu mutwe, Dr Nimubona Godelieve. Atangura adusigurira icarico ingwara zo mu mutwe. Iyo bavuze ko umuntu agwaye mu mutwe ni ukuvuga yuko yahungabanye. Guhungabana kwiwe kugaragarira mu bintu byinshi, kuragaragarira mu vyiyumviro vyiwe, gusanga ivyiyumviro vyo binyuranye n'ivyiyumviro tusanzwe by'ukuri. Usanga bigaragarira mu nyifato, ugasanga asigaye akora ibintu bitaroranye, inyifato yiwe irahinduka bivanye n'uko yahora ameze mu bihe bisanzwe. Rero ikindi kigaragaza ko umuntu agwaye mu mutwe, hariho ibimenyetso. Ivyo navyo biri ubwoko bwinshi. Hariho abantu bumva ibintu abandi batumva, babona ibintu abandi batabona, mbere ugasanga no mu nyifato yabo biragaragara. Iyo ari nk'ibintu yumvise ashaka kumva ibintu bimubwira ngo genda ukora ibi, ugasanga umuntu arahagurutse agiye gukora ibintu bitajanye, bimwe bigaragaza ko inyifato yiwe ihinduka. Rero n'ibindi byinshi byerekana ko umuntu agwaye mu mutwe ni guhindura imigenderanire yiwe irahungabana, imigenderanire afitaniye n'abandi bantu. Usanga kenshi yashoboka ugasanga ni umuntu yigunga, ushobora ugasanga ni umuntu akara, ugasanga ni umuntu yahinduye n'imibereho, atagisinzira neza, atagifungura neza, atacambara neza, atacigirira isuku, ntagire isuku ryiwe bwite canke ry'ivyambagwa vyiwe. Ugaca usanga rero n'umuntu wari umuzi ejo canke hirya y'ejo ko yasanzwe ameze mu bihe bisanzwe, ukabona vy'ukuri ko yahindutse, ko imbere wiwe yahindutse, ko ivyiyumviro vyo vyahindutse, ko ibikorwa vyo vyahindutse. Ingwara zo mu mutwe ziri ubwoko bwinshi, ariko novuga ufatiye ku migwi y'ibimenyetso vy'ingwara. Turaronka ingwara zo mu mutwe twita ngo ni ingwara zo mu mutwe zeruye. Uwo ni umugwi wa mbere, imwe bita mu kinofunofu psychose. Turaronka n'uwundi mugwi wundi ugira kabiri werekana ingwara zifatiye ku mero, ku bishobisho. Ugasanga nk'umuntu yasanzwe afise imero isanzwe, ugasanga yagize umunezero ndenzarugero, canke ugasanga afise umubabaro mwinshi cane, nyene ugaragara no mu maso, ugasanga mbere n'imibereho yahindutse. Ivyo ngira ndaja kugaruka ko ninamara kuvuga ibimenyetso vy'ingwara imwe imwe. Ubundi mugwi w'ingwara dukunze kubona ni ingwara zifata abana bato. Ugasanga ni umwana kumbura afise ubwenge, canke ni umwana afise inyifato itari nziza. Kumbura mu kirundi biragoye kuvuga, nkamusanga umwana yagize bimwe vya bita ngo ama autisme mu Kifaransa, canke ama trouble déficitaire de l'attention. Mbere hari n'igihe usanga n'abana bagize n'izo ngwara z'akabonge, kuko zifata abantu bose. Ubundi mugwi wundi dukunze kubona, mbere abantu benshi usanga batanaza kwa muganga kubera bagendana nawo, ni ingwara bita amanevrose mu Kirundi, donc ingwara nseserezamutima. Ni kenshi ibimenyetso umuntu agira, arabura itiro, arabura akayabagu. Hari n'igihe agira ivyiyumviro bimuza mu gatahura ko ivyo vyiyumviro vyiwe bitameze neza. Muga muri izo hariho izibabaza zituma umuntu by'ukuri aja kwa muganga, nk'ihahamuka.
iyo umuntu yahuye n'ibintu byamuhungabanije nk'igihe kidasanzwe camubayeho kandi camubabaje cane, nk'ubunye warigeze kuba n'abantu bakakwambura canke bakakubita canke bakica umuntu wawubona, canke waraguweko n'inzu canke waratewe n'amazi hamwe nyene gutwara abantu canke n'ibintu vyinshi. Akenshi hari igihe ivyo bintu bigaruka ugasanga umuntu asuye kuba muri ca cago yabamwo ca gihe nk'uko umenga nikiko kimubunyene, nk'abarya bafatwa ku nguvu, nk'aba bahohoterwa kubw'umubiri canke meme, canke bahohoterwa bw'amajambo, babwira amajambo akomeye ababaje, ugasanga umuntu abibaye umwanya munini. Iri hohoterwa riri mu ngo, hamwe usanga nko ku mugoroba hagera umupfasoni akavuga ati mbega yemwe jewe ntahehe, hamwe atangura kumva umutima wiruka akumva umenga ahubwo yohunga. Ibituma umuntu agwara ingwara zo mu mutwe ni vyinshi, kandi n'ibimenyetso vy'ingwara zo mu mutwe biri ubwoko bwinshi. Mbega bimeze gute? Ingwara zo mu mutwe zifise ibimenyetso bimeze gute? Ivyo bimenyetso mwumva bitandukanye. Ingwara yo mu mutwe yeruye ibimenyetso vyayo, umuntu agira kwa guhinduka kw'ivyiyumviro vyiwe n'inyifato, ugasanga ukwemera kwe gutandukanye n'uko abandi. Ni bamwe bita, mumbabarire sindagomba kuvuga iyo terme kubera nyene ari abantu bamwe bita ngo basazi, ariko iryo jambo tuko twarisezerera kubera nta musazi abaho, n'umugwayi wo mu mutwe yahungabanye. Donc ni bamwe bafise ingwara igaragara, bamwe nibona bagenda mu barabara bari gusa, bamwe bagenda mu barabara bambaye impuzu zigerekeranye, bamwe bagenda mu barabara bagenda baravuga, bamwe bagenda mu barabara bagenda barahimiriza abantu ngo Imana yababwiye ibi, ngo mwihane mutihanye Imana je yabimbariye. Muri harimo bamwe bagwaye, so kuvuga ko bajya bose bavuga ubutumwa harimo bagwaye, oya, muga harimo bamwe bagwara bavuga ivyo. Hariho rero n'abandi ushaka kumva bakubwira ati jewe ndahunze kubera numvise amajwi ambwira ngo bagira banyice, canke nabonye abantu bagomba kungirira nabi, rero aho no munsi ngahasi ndaharara ndagiye. Kandi ibindi bimenyetso kubera yuko nk'ubu unye ushobora gusanga muri aya majwi umuntu yumva ari amajwi ateye ubwoba, mbere hari n'igihe abona umuntu we nyene aje kumubwira nafise n'ikigwanisho, waramubona mu gatwe abandi nabo babona. Nico gituma kenshi mubona hajya babasimbirako kugira ngo babagwanye, hajya usanga bakubitana bakara, hajya bariko bivuna umwasi bo babona mu gatwe tutabona. Ni ukuvuga ngo ibyo ashobora kumva ni vyinshi, ashaka no kumva amajwi amubwira ati va ngaha anya ugende ubutumwa hariya, ndagutumye kwa nako ugende umubwire ibi, canke ati va ngaha anye ugende uhunge. Ngo ingwara zo mu mutwe ahanini ziri ubwoko bubiri. Hari ingwara zo mu mutwe zeruye n'ingwara zo mu mutwe ziteruye. Mbega zitandukaniye so? Ingwara y'ihindagurika ry'imero ni ingwara igaragarira ku bintu nuvuga nyamukuru bitatu. Aha mvuze ihindagurika ry'imero ni ukuvuga ngo umuntu ashobora kuja muri umunezero urengeje urugero mu mwanya umwe, haraheze ikindi gihe akaja mu mubabaro mwinshi cane. Iyo agiye mu munezero ndenzarugero ni ukuvuga ngo agira akanyamuneza karengeje, akumva ko umenga ari umuntu akomeye, akabimaramo nk'imisi n'imiburiburi 4 canke 7 canke irenga. Kenshi rero iyo umuntu agize ibyo byo munezero mwinshi urengeje urugero, bica bijana n'ibindi by'ukubona ko ari umuntu ahambaye, umuntu akomeye cane, umuntu adasanzwe, umuntu arengeye abantu bose, umuntu afite amaproje menshi y'ubuzima, aragira imigambi y'ubuzima, mbere ugasanga agira n'imigambi isumba uburyo bwiwe. Ni wa muntu ashobora gufatira imigambi nk'itatu, 4, 5, 6 rimwe, ariko numva ntaheza ngo ayirangure kuko nta bushobozi abigira mu kubirangura. Umwanya umwe ariyita ku rutara agakora, mugabo kimwe aca gita mu nzira, agaheza agatora ikindi akagita mu nzira, hanyuma agatora irindi akagita mu nzira, imperuka usanga ata kintu na kimwe yaranguye. Hama kandi ikindi kimenyetso kindi dukunze kubona n'abantu bashize isoni, ataco yibanga kuvuga. N'abantu mbere ushobora gusanga nuvuga bafise n'imvugo yeruye,
yeruye cane hamwe atatinya kuvuga ni n'umuntu ashobora no gufata umuntu ku nguvu ngaha nyene mw'ibarabara wowe ntabibone ko umenga ni ico bigize hama kandi kubera ko ivyo bishika ivyo birashika kubera muri uwo mwanya afise uwo munezero mwinshi ndenzarugero ni ba bantu usanga bifuza no kugira imibonano mpuzabitsina umwanya munini ku rugero runini hamwe yumva umenga akeneye umukenyezi akeneye umushinga ntawe umufasha kandi rero ivyo biyo bibushitse ni hamwe nakurira ataco yibanga ntatinya kubivugana uko abantu bahari ni umuntu yubahuka cane ni umuntu ashize isoni ni umuntu akara ashobora no gushwana ashobora no kugwana ivyo rero bijana na wa munezero ndenzarugero canke na rya shavu ryinshi rimwe rikabije ridasanzwe ryo kumena ryo gukubita ryo gutuka ivyo rero birashobora gushika ikaba ikiringo kimwe turashobora kumuvura agakira canke iyo nyene iyo ngwara umwanya ikamera nk'iyivuyemo muga haraheze nk'igindi gihe ashobora kuja mu kindi gice c'ingwara ahagira ingwara y'umubabaro mwinshi cane hamwe yumva yisuzuguye yumva ata kintu na kimwe amaze ata n'ico ashoboye ata n'akazoza afise hamwe mbere abona yuko umenga n'ubuzima nta kamaro bugira bikanashika mbere no kwiyahura akiyahura rero iruhande y'ivyo ni umuntu atagira itiro arabura itiro cane na cane mu bucagucagu canke iyo bijanye n'imyitwarariko arashobora kukuribura agiye kuryama akaronka gatoya mugabo nka saa 9 y'ijoro saa 10 bikaba riheze kandi ni wa muntu ku murango mu gatondo yumva arusha yumva ananiwe cane aguma yayagura anababara byashaka akagira n'ububabare ico ntavuze kumbura amaja kucongera ko ku ngwara y'umunezero ndenzarugero arabura itiro mugabo abuze itiro we abona ko umenga ntibikenewe ko aryama kuko afise byinshi akora ariko akora amaproje mu ijoro imigambi yandika asubira kuryama kwiwe bimutesha umwanya kandi yari afise byinshi byo gukora hama kandi umuntu afise umunezero ndenzarugero agira n'akayabagu kenshi akanywa byinshi arya byinshi rero bitandukanye n'ufise umubabaro mwinshi nta kayabagu agira hari n'igihe mbere areka gufungura kugira ngo apfume apfa kubera iyo afise umubabaro mwinshi abona ko gupfa bimubera kunguka kandi ikindi kigeretse kuri uwo muntu afise umubabaro mwinshi yinjiye muri ya ngwara yo kuyinga canke y'akabonge nuko atifuza no kurangura imibonano mpuzabitsina nta binezererewe nta vyifuza ku bantu bavuga yuko ingwara zo mu mutwe mu Burundi zitavugwa neza muganga nibona Godelieve yanonosoye kuvura ingwara zo mu mutwe asanzwe akorera ku bitaro Clinique Roi David mu gisagara ca Bujumbura ntavyumvuko mugabo naho biruko aremeza yuko agahaze koko kahari cyo nagomba ntangure gukosora nuko abagenda hariya kwa Rojanti bafata ko ari abantu bahungabanye cane muga hariya bakira abantu bari bose barakira bahungabanye ku rugero rwo hejuru rukomeye ariko kandi barakira nabo bahungabanye bakeneye ubufasha buciye bugufi kandi atari ubw'imiti kuko ukuvura umurwayi wo mu mutwe ubufasha umuntu aronka iyo yahungabanye mu magara yo mu mutwe si imiti gusa ariko imiti nayo ni kirumara ku muntu yamaze ko ibimenyetso bigaragara cane canke afise za ngwara nababwira ujya bwiza gufata imiti ariko nk'ufise za ngwara zisesereza mutima yahungabanye kubera ko muri yabuze umuntu canke yabuze ibintu canke hari ibintu vyamuruhishije ku kazi canke muhira ariko bitashaka ku rugero ruri hejuru arashobora kuronka ubufasha mu buryo bw'ibiganiro guhimirizwa muri ibi canke ibindi ugasanga arafashishwa rero ukuvura ingwara zo mu mutwe sinuvuga ko bidashimishije ariko muri ino minsi
novuga ko kuvura indwara zo mu mutwe biriko birahagurukirwa cane, biriko biritabwaho cane gusumba uko vyahora. N'ikimenyamenya agahaze karacahari kubera iki? Kubera abantu banonosoye kuvura izi ndwara zo mu mutwe ni bake, nubwo tugira amahirwe ko mu minsi iza bashobora kuba benshi kubera hariho abagiye kunonosora ivyigwa vyo kuvura izi ndwara zo mu mutwe. Buri umwanya ndababwira hariho abaganga benshi barenga 20 bagiye kwiga izo ndwara, mbere bamwe bataha muri umwaka, mu mpera z'umwaka, abandi mu mwaka uza, abandi mu uzokurikira. Murumva ko ari ikimenyetso kimwe cerekana cuko bazihagurukiye. Rero tuvuga ko bidashimishije kubera by'ukuri abo bantu banosoye kuvura izo ndwara ni bake, nubwo hariho gukarihishwa ubwenge ku basanzwe bavura izindi ndwara, kandi hakaba hariho n'abandi bantu banonosoye nk'ivyo kuvura indwara zo mu mutwe bahari, ariko bose usanga badakora muri iki gisata co kuvura. Ako nako nagahaze, kuko uravye nk'umuntu yashobora gufasha nk'umuntu yize ivy'inyifato mu psychologue canke uwabize ibyo kuvura baba infirmier psychiatre bavuye kwiza ku buryo mwana mu mutwe ugasanga ntibabikoramwo, ukaba ari agahombo. Rero ishambere cerekana ko bidashimishije n'ico kubera abantu nta bahinga benshi bari ku kibuga. Uravye Uburundi uko bungana, ukaraba abantu banonosoye kuvura izo ndwara zo mu mutwe bangana, ico co nyene kerekana ko bidashimishije kuko ni bake. Dr Nimubona Godelieve yanonosoye ivyo kuvura indwara zo mu mutwe, asanzwe akorera ku bitaro Clinique Roi David mu gisagara ca Bujumbura, aheraheza ahanura abantu bose yuko babonye umuntu yahungabanye bomutabariza bakamutwara kwa muganga. Ikindi asaba ngo nuko abantu botahura umuntu yahungabanye akagwara mu mutwe, kuko ngo indwara zo mu mutwe ari indwara nk'izindi. Reka rero ndabashimire mwebwe mwese mudahengeshanya gukurikirana ibiganiro vyacu kumbonesha kure yanyu Look Media, nongera ndabifuriza kugira ibihe vyiza. Ndabashimire kandi mwebwe mwese mwama muriko muratwakura, mutwandikira, mutubwira ibitari byo kubijanye n'ibiganiro twabakoreye. Sinova ngaha nashimiye mwe vy'imva mutima muganga Dr Nimubona Godelieve yanonosoye ivyo kuvura indwara zo mu mutwe, asanzwe akorera ku bitaro Clinique Roi David mu gisagara ca Bujumbura. We yemeye kudusigurira vyinshi bijanye n'indwara zo mu mutwe, kugira ngo mwebwe mwese mudahengeshanya kuraba kino kiganiro mushobore kumenya ibitari bike kubijanye n'indwara zo mu mutwe. Murakoze naho utaha.